Хоронор уулаах ортотунан томтойон көстөр орто туруу дойду хотуҥҥа аатырыаххын аатырбыккын, сураҕырыаххын сураҕырбыккын. Хайа дойду хахайын хааныгар хататтарбытыҥ эбитэй, туох дойду өксүкүтүн үөһүгэр төннөттөрбүт бэйэкэҥ эбитэй, өһүллүбэт үүдэһиннээх, сылайбат сындааһыннаах, элэйбэт эт бастаах иҥиирдээх эбитиҥ буолуой. Бу дойду туруудатын толгуттубут, Сибиэт хотуну силигирдин хамнаттыбыт. Манна айыыта суох алдьанна, буруйа суох буомчаланна, уорай халлаан уураахтара одуулуохтара нойоон, кыырай халлаан кырдьаҕастара кыыһырыахтара, содул халлаан сууттара соһуйуохтара. Мантан алын диэки алдьархайдаах аргыардаах, айдааннаах анысханнаах арҕаа халлаан алын өттүн диэки түстэххэ, айыы сирэ баранан абааһы сирин кытта анньыалаһар. Күн сирэ баранан көстүбэт сирин кытта баран, көмүс тимэх саҕа буолан көстөрүгэр тиийдэххэ, былыргы дьылга оҥоһуллан хаалбыт бухатыыр өлөрсөр таҥара кыраабыт таас солотуор хайа диэн баар. Онно тиийэн биирбит үрдүк аатын сарбыйан, үтүө солотун сууйан кэлиэхтин эрэ нойоон диэбитэ үһү. Хаахынайдыы хатыһан, туут балыктыы тутуспутунан кэннинэн тиспэккэ, иннинэн чугуйбакка барбыттара үһү. Ол бараннар тэбис-тэҥҥэ туруору тура түспүттэр, солотуор таас хайаҕа охсуспуттарын курдук охсуһан киирэн барбыттар, кыргыспыттарын курдук кыыстаахтык кыргыһан барбыттар. Ол дойду үөнэ күрдьэҕэтэ үччээн барда, муҥутуур муус соппот тыыннарын уйбакка кыдьык кыккырытыйбыта, илбис бөҕө элбээтэ, уһал бөҕө олустаата, илбис кыыһа илин-кэлин өттүгэр эйээр-куйаар туойара, иэхэй-маахай көтөрө элбээн барда. Ити кэлин өттүгэр уу балыга ойуурга тахсан умса хоруйбут, ойуур булда уута киирэн умса түспүт үһү. Оччотооҕу кырдьаҕастар туһахтааччылара дьуукун ылбыт, сохсолооччулара сордоҥ ылбыт, туулааччы куобах кутан тахсыбыт. Маннык алдьархай буолбутун кэлин өттүгэр төгүрүтэн аахтахха, 4 ый 120 хонуга төлө туолан эрэр эбит бу дойдуга. Абааһытын уолун айыытын бухатыыра хоторо-хото биллэн барбыт, кыайара кыайа биллэн барбыт. Абааһытын уолун тэптэҕин аайы тэмтэритэр, оҕустаҕын аайы охторор, астаҕын аайы алларытар, үс хос тимир куйах таҥастааҕын үлтү хампы сынньан, сылгы ынах кэнэҕэскитин курдук тырыта-хайыта сынньан, илин-кэлин өттүнэн быһыта тэпсэн баран эрэр эбит. Сир өттүн сиикэй баас оҥорбут, көҕүс өттүн көҥдөй баас оҥорбут, ойоҕос өттүн ойута сыспыта өлгөм хаар курдук ууллан тохтон эрэр эбит. Абааһытын уолун мөҥүрүөн таас түөһүттэн өрө үтэн туран тойук туойан барда. Көр, доҕоор, дьэ нойоо, өлөр сиргин өйдөө, охтор сиргин одуулаа, сытар сиргин сыаналаа, төрүөбүт төрүт дойдуҥ диэки төгүрүччү көрөн кэбис, иитиллибит ийэ дойдуҥ диэки эргиччи көрөн бараҥҥын энэлийэ туойа этэн кээһээр. Үтүө бухатыыр өйдөппөккө өлөрбүтэ диэйэҕин, бэрт бухатыыр сэрэппэккэ сиэбитэ диэйэҕин. Үйэҥ туолбут, үөдэниҥ хаһыллыбыт, үөрбэт сиппит үчэһэҥ уолдьаспыт. Үтүө киһи өйдөппөккө өлөрдө диэҥҥин үлүгэрэдээх өлүү хотун суолугар үтүө кырдьаҕастаргар үҥэ-сүктэ барар буолаайаҕын, алдьархайдаах аат хотун аартыгын кырдьаҕаһа абаҕаларгар ытыы-соҥуу, ыллыы-туойа айанныыр буолаайыгын. Түөһүм күүһүн эрбэҕин эрчимин тарбаҕым талаанын моонньум модунун ньиллиэ таас ньилбэгин тэбиитин халан таас харын хатанан мөҥүрүөн таас бүлгүнүн мөҥүүтүн өйдүө эрээн ойоон аан дойдугар аймах дьоҥҥор ахтылҕаннаах киһиҥ баар буоллаҕына ааттаан кул аҕаҥ ууһун адьас аччатыам илэ дэриэтинньик бииһин ууһун ибиэх эһиэм Аан хатааннаттарбын, өһөҕөстөөхтөрбүн кытта үйэлээх саам тухары үҥүүннэн батаһынан үгүрүһэ туруом диэн баран үс төгүл тула холоруктаата, тимир чалыкыын баттаҕыттан үс төгүл эрийэ тутан ылла уонна ньилиэ таас ньилбэгэр тэптэрэн мөҥүрүөн таас бүлгүнүгэр мөхтөрөн халан тас харытыгар хатан таһааран хан халлаантан халты харбатан, тутах тутуннаран сулутуор таас хайаны хаба ортотунан хайа быраҕан түһэрдэ. Кыһылы көрдөҕүнэ кыламмытынан түөр сытыы кылыс быһаҕынан хара дьаарай тараһатын хайа баттаан баран чиккиир сиһин үөһүн нохтолоох долоҕойун уун-алдьыччы тардыалыы оонньуу турбута. Били күтүр өстөөх энэлийэн эҥээриппитэ, ытаан ыммалыйбыта. Ыннарыалаах ынчыгы-ынчыктаабыта ыарахан тойугу туойар эбит. Абытайбын ньии, абытай-абытай, айыкка-айыкка, күн тойон ооспуо, тардаргын намтата түс, хоторуҥ хото билиннэҕэ ити, кыайарыҥ кырдьыга билиннэҕэ ити. Өлөр киһи кэриэс кэпсэллээх сылдьар киһи сыһыт тыллаах диэннэр этэллэр этэ. Кэриэс тылбын кэпсиэхпин иһит эрэ нойоон. Абытайбын да айаларбын да, өс киирбэхпинэн өлбүт буруйа суох киһи муомаланным, айыыта суох киһини аһаатыҥ, ситэ суох киһини сиэтиҥ эбээт нойоон. Уолуйар улуу дьаарын тойон уола тимир өксөлтөн бухатыыр, түҥүр гыныам диэн түөкүннээн өс киирбэх муҥнаммын, ону сөп диэммин, кэмим иннигэр кэттэрдэхпиэн, күнүм иннигэр көттөхпүөн, суон сүрдьүгэс буолабын диэн суорума соруктанным, халыҥ халхан буолабын диэн хаарыан аймах дьонум. Кэннибэр хааллахтарыам иринньэх ийэмэн элийэн иэдэйбитэ буолуо Араҥ тойон аҕам ахтан аҥаара буоллаҕа көтөх дьүүкэ ойоҕун күүтэ сатаан күнэ бараннаҕа. Ырыган оҕом ытаан ырдьайбыта буолуо күн тойон тойонус кэмиигин өлөрөҥҥүн үрдүгэ атыылыаҥ суоҕа уһун сааһы сааһыныаҥ суоҕа аан дойду иччититтэн ордук үөрүүнү истиэҥ суоҕа бар дьонтон бастыҥ махталы ылыаҥ суоҕа сүүс сүһүөххэр сүгүрүйэн эрэбин хоордьуктаах бэйэҕэр хоҥкуйан эрэбин иэччэхтээх бэйэҕэр иэдэһэн эрэбин үтүө киһи уҥуоҕун үүттээх буолуо бэрт киһи этиҥ саастаах буолуо кэтит тылбын кээһимэ үүннээх ыҥыырдаах үтүө тылбын өһүрүмэ ытык тылбын ылын биэс үтүөнү оҥорорум буолан биир бигэ үтүөнү оҥорботтоох буолуом дуо үс үтүөнү оҥорорум буолан биир бигэ үтүөнү оҥорботтоох буолуом дуо өлөр хаалар күҥҥэр үөт маһы быһа охсон биэрэн өрүһүйүөх этим хаалар күҥҥэр хардаҕас маһы хайа охсон биэрэн хара тыынын харыһыйыах этим уһун тылбын ууга быраҕыма күн тойооһоо диэн энэлийбитэ Итини истибэтэ чиккэйэн турар сиһин үөһүн сүллүүлээх сүрэхтэр моонньохтоох бастар булгу тардан ылла, хаанын халдьаайа диэки халытта, этин эниэҕи бырахта, сыатын сыырга илиттэ, ааһар суор аһылыга гынна. Көтөр-сүүрэр көмсүүтэ оҥордо, саастаах бөҕөбүн дьаҥыйдааҕым, өстөөх бөҕөбүн өһөгөйдөөҕүм, күтүр обургуну күт ньүҥэн тыынын көтөхтөҕүм үһү, ала тыынан аспаннаатаҕым, дугуй тыынын туттаҕым диэн үөрэн-көтөн үрдээн-чэпчээн били кыннын аах улуу дойдуларын диэки онно-манна ураттан Көстөөҕү көтүөлээн, биэрэстэлээҕи битилиэнэн өр өтөр гыммакка тиийэн кэлбитэ. Били кэлээтин кытта хаҥас өртүттэн аҕыс кыыс дьахтар арыаллаан барда, уҥа өртүттэн уон уол киһи доҕуһуоллаан киллэрдэ, хаамар сиригэр хагдаҥ эһэ тириитин бырахпыттар, үктүүр сиригэр үрүҥ үүс тириитин өрө бырахпыттар, олор сиригэр уордаах эһэ тириитин олбох кэспиттэр, били кэнниттэн баһыкка балгыччы тойон уһуктарыгар логлоччу олордон кэбиспиттэрэ үһү. Ити кэнниттэн хаҥас диэки бастыҥ саары далбар иһиттэриттэн, туҥун чоккутуттан, кытыт кымыһыттан, ийэ биэ этэтиттэн бастыҥ матаар айах иһиттэригэр хомуос диэн иһиттэринэн хорулаччы куттулар, сүөһү уйдарыах сүөгэйин куттулар, адаа, буудаа, аллыыр, аллыр-буллур арыылаатылар, били дьахталлар тэрэгэр эмийдэригэр тэҥнии соҕус тутан, тэлбэгэр түөстэригэр тирии анньаннар айах туттулар. Ити гынан баран хаҥас диэки бараннар Бэрт түргэннэ олорон иһэн, бытааннара кэлиҥ, аллаах киһи эн аҕалыаххын, омук киһитэ иһитэ тобохтоох кэлиэҕэ, онтон маатырыйаҕын эрэ, дэсиһэр эрдэхтэринэ, көтөҕөн ылан үстэ хантайда, төрдүһүн чоҥос гынан баран бэттэх үтэн кэбистэ. Бэрт түргэннэрэ баран, куһаҕаны түүннэри көтөн, үчүгэйи киһини үрдэнэн ыстанан тиийэн, иилэ хабан илдьэ кэлэн истэҕинэ иҥсэлээх дьоннор аара тоһунан иҥнэритэ тыытан көөртөрө. Салгын сайбытын, холорук куурпутун курдук иһити илдьэ барбыттара. Тугун бэрдэй доҕор, ийэ татай эбитэй, туохтаахха буолан, ханныкка ханан сылдьара эбитэй? Түргэнник айах муҥнаахтар инньэ диэбиттэрин кырдьаҕас дьон буолуох буолбут эбит, аатырыах аатырбыт, сураҕырыах сураҕырбыт, кыайыах киһи кыайдаҕа, күөтү кытта көрсүөх, хаты кытта харсыах, киһи эбит саҥарымаҥ диэн чөлүтэ анньыстылар. Хаһа киэнэ халыҥныын, сыа киэнэ сырдыгын, эт киэнэ эмиһин, саал киэнэ кэтэтин, хаардаах бугул саҕаны, түөрт атахтаах төлүөр майдаан остуол, түөрт атаҕа мадьаҕыйан кураҥнааҕы хаардаах бугул саҕаны чохчолоон кэбистилэр. Оҕонньордоох эмээхсин уҥа-хаҥас өттүгэр олорунан кэбистилэр. Хаҥас диэки хаппахчылаах чуулаан иһиттэн Дьиэнэн үктэммит, тоһоҕонон дугуммут, дайах иэх дайбаммыт, өҥөлөөх-чөҥөлөөх көрбүт, күүскэ үдьүгэмсийбит, кииһинэн киэргэммит дьахтар киһи тахсан кэллэ. Буолуох буолбут диэн күрүлүүр күн күүстээҕэ орто дойду орулуур уохтаах улахан бухатыыра, Адьына хаантан айгылаах, тыйыс хаантан дьылҕалаах киһи буолуох буолбуккун, кыайыах кыайбыккын, хотуох хоппуккун, сураҕырыах сураҕырбыккын, күн өттүгүн көрүлүө хаампаппыт, халлаан өттүгүн хаххалыы турбаппыт, харахтаах хааһыҥ хайҕаһыа, сүрэхтээх быарыҥ сөбүлэһиэ. Көрдөр харахпыт, көтүрдэр тииспит, көмүрүйдэр сүрэхпит, күҥҥэ көдьүүспүт ити эрэ буолахтыыр. Көстөр өлүүлэри күр нүгэр тыыннары көтөҕөҥҥүн, күөрэгэйбит оҕотун күнүн сиригэр хаалларбыккар күтүрдүк үөрэн, күннээҕэр сырдыктык, көмүскээхтээҕэр ыраастык көмүс алтан курдук санаан олоробут. Ол саныырбыт туһугар ханныгынан халаатыргын, тугунан туойаргын, харыҥ хамнаһын, илииҥ эрэйин бэйэҥ билэҕин. Дугуй тыынын толуйбуккун абааһы аймаҕыттан ала тыынын арааран албыккын бэйэн ылан көрүөххэр хайдах буолуой, өлөрбүт чугаһаан, үөдэммитин өҥөйөн эрэр дьон атын арыы ааттааҕар Туспа арыы дьоһуннааҕар үтүө дьылҕаны дьылҕалаан, үчүгэй төлкөнү төлкөлөөн биэриэх этибит дэстилэр. Кырдьык даҕаны дьахтарынан наадалаах, кыыһынан кыһалҕалаах, кэргэнинэн кичэл киһи буоллаҕым диэбитэ үһү. Биирдэрэ тук курдук ылыам диэбит, биирдэрэ тук курдук барыам диэбит. Халыйан турар хара хампа норуоттарын, күөгэйэн турар дьоннорун үөһээ-аллараа өттүттэн үс хонук иһигэр үнүрү тардан ылан тоҕой сэлэ тарданнар, чохчо түптэ туорааннар, туораах кулун баайаннар, нолуору салама ыйааннар, оҕустаах киһи кэлэн уҥуоргутун моломноон тахсыбат, уйгу-быйаҥ өнньуутун оҥорбуттар үһү. Аттаах киһи кэлэн аартыгын булан барбат, арыы ньаллар өнньуутун аспыттара үһү. Эппэтэх киһи онно кэлэн этэ мэник буолбут, туойбатах киһи онно кэлэн туойа мэник буолбут. Үҥкүүһүтэ суох үҥкүүһүт буолбут, сэттэ күнүстээх түүнү мэлдьи көрбөҕөнү күөдьүттэннэр, төннүбэт түһүлгэни уурайбат өнньүөну ырбат ыһыах оҥостубуттар үһү. Били бүппүтүн кэннэ кини аан дойду махтыбыта буолуо, ийэ дойду мэҥэссийбитэ буолуо диэн, туруу дойду түгэрсийбитэ буолуо диэн, дьиэримэ дьиэм иччитэхсийбитэ буолуо диэн, аан алаһам арбы-сарбы түспүтэ буолуо, аан дойдубар барабын диэн ат сылгытын Илин халлаан иҥиэттэн диэки үрдүк халлаан өрөһөтүн диэкиттэн хоруоттуу турбут үһү хоруо-хоруо соннооҕоһум оҕото чурус күҥҥүн туолбута буолуо, кирис кэтэҕиҥ кэтирибэтэ буолуо, ньалҕа түөҥ көбөөбүтэ буолуо, соргу бөҕө үрдээтэ, солоҕой бөҕө түбүстэ, аан дойдуга аймах дьоммутугар, алааһы баран дьиэҕэ. Аал уоту күөдьүтэ, алтан сэргэни анньа, хаар баҕаҕы сэриэдитэ барар кэм буолла. Этэн бар тигиллитиэх иннинэ, көрөн бар чыпчылыйыах бэтэрээтэ. Кэлэн оҕус диэбитэ үһү. Ат сылгы түөрт чүөччэр көмүс. Туйааҕа түгүрүүтүнэн Таатта уурай, кэннигиттэн сэгэйбитинэн, кэлэн иннигэр хоруйа тэбэ түстэ. Халдьаайыттан көппүт хара улар курдук хаптас гына түстэ. Эниэттэн көппүт эрдэҕэ суулар курдук элийэн баран түстэ. Били кэнниттэн кыыстарын сир курдук симээннэр ох курдук оҥороннор, кустук курдук куолаһаннар, атын самыытыгар үтэн биэрдилэр. Ити гынан баран, оҕонньордоох эмээхсин алгыс алгыылар, тойук туойаллар, сулу курдук диэн, суой доҕоор, бүгүҥҥү күҥҥэ оҕолоох сэгэрдэрбитигэр үтүө түргэнник төлкөлөөн, алгыс тойук алҕаан, ыытар күммүт буолла, оҕолоох сэгэрдэрбитин. Лабаа таппатын, учар охсубутун, ньиргиэ тэппэтин, силис сыыйбатын, силбик илиппэтин, тыал ньылыппатын, холорук хоппотун, салгын хайа охсубатын, илин атаххытыгар бүдүһэ суох, кэлин атаххытыгар кэмирэ суох, истэр кулгааххытыгар эҕэтэ суох буолун. Куһаҕан санаалаах, хобдох курас тыллаах хоҥоро эппэтин, сытыы харахтаах сынтары көрбөтүн, уоттаах харахтаах утары көрбөтүн, тымтык тыллаах быһа эппэтин, быртах быдьар санаалаах иҥэрэ санаабатын. Аҕыс уоҥҥутун туолуоххутугар диэри арахсыбат атастыы, тоҕус уоҥҥутун туолуоххутугар диэри тоноҕолуйбат доҕордуу буолуҥ. Иэйэхсит хотун эһиэхэ иэйдин, Айыыһыт хотун эһиэхэ анаҕырдын, Дьөһөгөй тойон үтүө төлкөҕүтүн дьүһүйдүн. Ити кэнниттэн тоҕус уолу төрөтөн, тоҕус омук эһигиттэн тэнийдин, аҕыс кыыһы төрөтөн, аҕыс омук эһигиттэн саҕаланнын. Икки атахтаах эбэтэ буолаар, босхо бастаах, боҕуйар сүһүөхтээх, буор кулан куттаах, модьурҕаах санаалаах бороҥ урааҥхай эһигиттэн үөскээтин үөдүйдүн. Талаҕынан таарыһаайаҕыт, отунан охсуһаайаҕыт, уоттаах хараххытынан көрсүһээйэҕит, улаханнык саҥарсаайаҕыт, остуор төрдүн олохтуур буолаайаҕыт, уйалаах оҕону уһатын уйгулаах суолунан алҕаатахпыт буоллун. Уһун сааскытыгар олорор ой-хаан ордуугутугар тиийэн аал уоту күөдьүтэн, алаһа дьиэни тиирэн, аар баҕаҕы анньан, аал сэргэни сириэдитэн, аан дойдуну тэнитэн. Аттаах ойбону сатыы тайҕа салбаҥ тыллаах саха байаан иһигиттэн саҕалаан уол дойду уолбат ойбоно буолаарын, умуллубат уоту үтүө күҥҥэ үүйдүбүт буоллун, дьоллоох күҥҥэ туойдубут буоллун, алгыс баһа алҕастамматын, силик баһа сиикэй буолбатын, харах кириэс, кулгаах хомуруос, уос бырастыгыта буор таба моонньоох баһын саҕа буралыйар бурасаай диэбиттэрин кэннэ кинилэр дьоннор ааһар былыт аннынан айаннаан киирэн бардылар. Туойбуттара тор булт буолан, алҕаабыттара ырыа булт буолан, саҥарбыттара сатабылыт буолан, үөрэн-көтөн үрдээн чэпчээн испиттэрэ эбитэ үһү. Буордук айаннааннар хонук бөҕөнү куоһардылар, ый бөҕөнү бураатылар, өр-өтөр айаннаабыттарын өйдөөбөккө истилэр. Дьахтар киһи айыллыбыт аан дойдуттан араҕан тахсан бардылар, былыргы үс өлүү дьүһүргэн аартыгар бүттэҕэр, боһой буомча буолан олорбут тимир килиэ тимир бухатыыр ой-хаан ордуутугар тиийэн кэлэн, сырыы киһитэ сылайбыт эбит, айан киһитэ ахсаабыт эбит, суол киһитэ солбонуйбут, утуктаан урсуна уулан барбыт, атыттан сулбу ыстанан түстэ, ол били баҕайы тимир сатанах сэргэтигэр төҥүргэһигэр иккитэ эритэн, үсүһүн олгуйа тутан баран төрдүһүн туомтугу тардан кэбистэ, дьахтар киһитин сулбу охсон ылла. Сыллаабытынан сытта, улгураабытынан утуйан хаалла. Муннун тыаһа муустаах үрэх балаһалаан сүүрдэн эрэрин курдук буолан эрдэҕинэ, дьахтар киһи этэтэ тымныйан, дьөллөр төбөтүн оройо аһылла-аһылла ытырбахтыырга дылы гынна. Маныахаҕа ытыыр быыстаан ыалыы туойа олордо. Туһааннаахай доҕоруом, күн табаарыһым, көтөр дьүөгэлтэн, көмүс хаҥалдан барахсан, күн өттүгүн көстүбэт бииһин ууһугар көҥүллүө суоҕа диэн күтүр хайа саҕа күтүрдүк эрэнэрим. Аат суолун аартыгар абааһы суолун айаҕар үс дойдуттан үҥүйэлиир үөдээн хаан суолун үллэр өрөһөтүгэр көстүбэт уолун күрбэ таас өтөҕөр туох буолан тохтоотоҥуй? Дьөллөр төбөм оройо аһылыннаҕа тугун бэрдэй оҕолоор, эт-этим сааһа ардьан туу курдук бары аһылыннаҕа. Тоҕус токур ойоҕоспун дурдаланан үөскээбит, долгун солко бүрүөлээх, тутум солко быалаах, нохтолоох долоҕойум толур-толуур нохтоло тоҕо дьиктитэй. Аҕыс хахыр ойоҕоспун хабыдыһан үөскээбит хахыр солко быалаах, халлаан солко бүрүөлээх, хара ньылым быарым хатан уҥуоҕум халыр-халыр хамныыра тугун дьиктитэй доҕоччукаай. Аал уоттаахпын, алаһа дьиэлээхпин, аан дойдулаахпын диэн тугу этэҕин? Онно бараммын оттоох ороммор Сылаас дьиэҕэ сымнаҕас таҥаскар сыттыккар күн төһөлөөх буолар, хаһааҥҥыттан утуйбатах хараҕыҥ уутун хадаҕалатаҥҥын ньии куттаннахпын ньии, доҕор, хаарыан сирбин хаалларыма диэн эппитиҥ кэнниттэн көхсүм иһигэр киҥкир-киҥкир кэпсэллээх буола-буола оҥосто-оҥосто утуйан барбыта үһү. Уой, хотуой, былыргы дьылга, урукку күҥҥэ кырдьаҕас дьоннор, кыыс оҕо, дьахтар киһи дарааҕа саннаата, аһынааҕар кылгас, өйө тэллэҕинээҕэ кыараҕас диэннэр өс төрдө, үгэ баһа гыналлара кирдик эбит. Хайа мин обургуттан уоттаах харахпын утары көрөн сытыы сымарҕан тыыммын сынтаран дьахтар талыахпын диэн, ойох уоруохпун диэн кыыс былдьаһан туох бэйэлээх утарылаан кэллэҕэй, суостугурдаах сураҕым, айдааннаах аатым хайа дьухха уу курдук дьулааннаах, кутталлаах уот курдук кутталлаах киһи курдаҕын дии, хаҥас хонноҕум анныгар кытаанахтык киирэн утуйан хаал. Оруолуур оту хонон баран уһуктан туруоҕум, сырыы киһитэ сылайдым, айаан киһитэ ахсаатым, суол киһитэ сордоннордум диэн киҥкир-киҥкир туойан баран утуйан бардаҕа ити. Тымныытын тыаһа таастаах үрэх тыаһын курдук тарылыы убайан барда, көхсүн тыаһа көҥкүстээх үрэх күрүлүү сүүрдэрин курдук. Күрдьүгүнүү убайан барда. Били утуйбутун кэннэ били дьахтар уута кэлбэт буолан, тэһийбэккэ тиргиллэн, тулуйбакка тургуллан сыппыта. Аба дураһын сылгы киниэхэ адаҕайда, дьөһүөл холорук киниэхэ сөрөдүйдэ. Чыкы кылыс киниэхэ иҥнэ. Били сыттаҕына дойду-дойду хотун доргуйарга дылы гынна. Сир хотун иҥиэттэргэ дылы гынна. Аҕыс таталҕалаах таҥха буурай холорук таҥнары ытыллан түстэ, түөрт тапталҕалаах түркүн холорук түҥнэри сөрүдүйэн түстэ. Бургуна сынах саҕа буордаах буркун бутуйан барда. Тиһэҥэ ынах саҕа ньиккиэр тибии типтэ, көлүнэр оҕус саҕа күрбэ таас кытта көтөр буолла. Сытар ынах ханнын саҕа сыып таастар сырсан бардылар. Тиһэҥэ ынах саҕа тэриэспэ таастары дэгдэй көтөн бардылар, буор хайа буралларга дылы гынна, таас хайа таҥнастарга дылы гынна. Үрдүк халлаан өксөкүтэ үөгүлээтэ, хаҥ халлаан хахайа хаһыытаата. Кэри-буруок сылгыттар, кэҥсик муҥсуксуттар кэлитэлээн бардылар. Ый быыһа ыас хараҥа түстэ. Халлаан хаанынан кытайдарбыт курдук, сир сиһигинэн бииһийбит курдук буола түстэ, били дьахтар эрэйдээх көхсө кыараата, күнэ хараарда, үөгүлүү хаһыыра үлтү хампыспытын иһин мэличчи уһуктубата. Биирдэ өйдүү түһэн көрбүтэ, кинилэр кэлбит сирдэрин диэкиттэн халлааҥҥа диэри хара төлөн өрүкүйэн иһэргэ дылы эбит. Ити кэнниттэн дорҕоонноох туйахтаах, уораннаах уллуҥахтаах, уот куурай холорук тыыннаах, ат сылгы иһэр быһыылаах. Үрүт өттүн көрдөҕүнэ, ааһар уот арыый алын өттүттэн, сырайын аҥаара дьэскэ дылы дьүһүннээх, аҥаар өттө ылтаһыҥҥа дылы быһыылаах, 70 буут кураҥнаах, лэкэ таас бэргэһэтин, эҥийэли ууруммакка дылы дьүһүннээх, түһээтэҕинэ төрүт биллибэтэх, биттэннэҕинэ мэличчи суох, көстөр гиэнэ күүстээҕэ, абааһы гиэнэ ааттааҕа иһэр эбит. Саҥатын дуораана сарсыардааҥҥы бириэмэҕэ сылбаҥ дьахтар сааҕы сабыта быраҕарын курдук сабыта биэрэн барда. Саха киһитигэр салымардаах күтүр, урааҥхайга толугастаах улуу киһи уллуҥ курдук тыла чороҥойон иһэр эбит. Туох диэн туойар эбит диэн иһиттэххэ, саманнык диэн сатаҕай соҕустук саҥартыыр, дьулурҕаннаах тойугу туойа иһэр эбит. Бай доҕор, бай доҕор, туох дьиктитэй доҕоор, туох туналыйа туртаҕай көстөрүй, күлүмүрдүү күндээрэрий? Улаатыгар оҕолоор, тиийэ сиртэн тэмтэрһэннээх айаны айаннаан, нэксилгэннээх сырыыны сылдьан истэҕим эминэ оҕолоор. Улууһум уйбат ороскуотунан, улуу дойдубуттан оҥостон тахсаммын, улахан эрэйи көрдөҕүм доҕону. Сараппааҥкы кумахтаах, сааргылаах мастаах, сааркахтаах таастаах, сайаҕас салгыннаах, саспатах күннээх, саллаҕар бастаах саха байаан киһи хараҕа Сааппахалаан тахсар сардаҥалаах сарай маҥан халлааннаах, Саар Кырдай Сибиэт Хотун Дьуургун дьоһуннааҕа үксүлэрин үтүөтэ, дойду түнүүр тойон, сир тэниир нэлбэр эмээхсин эмиий куурдаллара, эмсэх эһэллэрэ, көрдөр харахтара, көтүрдэр тиистэрэ, көмөлөйдөр сүрэхтэрэ буолбут, өҥҥө, токко төрөөбүт үтүө дьахтар Үрүҥ Үйэл Куо диэн ат курдук абыр-табыр аатырбытыгар, дойду курдук туйгун сибиэккэ толору добох буолбутугар айдааннаах айаны айаннааммын, алларааҥҥы дойдуга уот куурай муора хотун улаҕа өттүгэр ордуулаах, атыыр моҕой аҕараадалаах, эриэн тыймыыт эриһиэҥкэлээх, ааттаах аппаал таас хайа арҕахтаах, таҥнаах буоласка даамын биэрбэтэх таас эбириэн бухатыыр диэн мин аҕай киһи буолабын. Дойду тунуур тойон олорор ой хаан ордуутун үс суукка тухары үлтү сахсыйан көрдүм. Отой булбакка, ситэ суох сиэтэлээн, айыыта суох аһаталаан бараммын, алыт сибиэт хотун диэки түһэр айысхан хаан аартыгынан уһун соҕус олуктаах, киэҥ соҕус хардыылаах ат суола барбытын бара бата көрөн истэххэ, бай доҕоор, бырыҥныырга дылы баар дуу, киҥкиниир тимир килиэдимир бухатыыр ой хаан ордуутугар кэлэн утуйа сытара буолуо дуо? Аллар сибиэт хотун ааттааҕа буолбут, орто сибиэт хотун улахан буойуна, күн өркөн күүстээҕэ, адьына хаан ааттааҕа, уол дуолан бухатыыр, сүгүннэрэн сүгүрүтэн иһэр эбит буоллаҕа дуо? Тус кутун төргүүлэнэн, ийэ кутун иҥэрэн, алтан кутун айдаран, аймах дьонуттан арааран, аҕалан иһэр эбит буоллаҕа. Күһүр-быһыр күс-күс, күлүм хатайым, дьолум тобоҕо, соргум сорҕото, баһым баар да, кэм да баар эбит. Халты баҕас харбатар инибин, тутан баҕас туттарар, туттарар инибин. Тыллаах-өстөөх, тыһы чыычаай боҕото, ныгы-ныгы ньыгыйыппын, куту-куту куппун, таҥараны сааратар, алтан түөстээх далбарайым оҕото, күнү таһаарар көмүс түөстээх үөрэгэйим оҕото. Күлүм-күлүм күдээрэҥҥин, күөкэрдиирим барахсан, ады адыгыйыппын, алайдыырым барахсан, аттыбар айбардаа, чугаспар тойбордоо, ыксабар ылбаҥнаа, кутугуйгум оҕотун биэстээхпиттэн бэйэм гиэнэ диэбитим, аҕыстаахпыттан анаммытым, бэттэх көрөн мичээрдээ, ынтах көрөн ымаҥнаа. Соргум дьаҕылым үрдээтэҕэ, сурах бөҕөм ырааттаҕа, солоҕой бөҕөм көннөҕө үһү. Кустук курдук куһаҥна, сир курдук симэнэ, ох курдук оҥосто оҕус. Күөкэрдиирим барахсан, көмөлөйдүүн күндээрэҥҥин, чэчэгэйдиин дьэҥкэрэҥҥин, чабырҕайдыын сандаараҥҥын, наҥыныкпын оҕолоор диэн баран,